Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 4 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit sa bilten. Biro Prezidan pou donn lenformasyon avek medya lannmen sak miting Konsey Minis, konman parti zefor pou gard piblik azour lo bann desizyon ki Konsey Minis i pran. IOT i dir ki fakter tel ki pri pwason e kou elektrisite pe afekte zot kou prodiksyon, ki an retour i fer pri zot prodwi ser. Pou siport lapel viv en stil lavi an bonn sante, Prezidan Danny Faure in ozordi konmans en sesyon mars taye epi ankouraz manm piblik pou zwenn li. E dapre rapor sorti Sid Afrik, 14 dimoun in mor e omwen 270 lezot blese apre ki en tren in tap avek en kamyon. Nou al lo bann detay aprezan. Biro Prezidan in fer son premye rankont avek lapres pour sa lannen, lannmen premye miting Konsey Minis pour sa lannen ki ti fer yer. Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis in dir ki sa pratik pou enn kontinyel e i form par lapros adisyonnel ki Legzekitif in pran pou gard piblik enformen lo desizyon ki Konsey Minis i pran. Sa rankont avek lapres ti osi asiste par le de depite sekreter Konsey Minis, Margaret Pillay ek Johnny Bastienne. Miting Konsey Minis i en lenstans kot desizyon nasyonal ki enpakte lo tou laspe lavi pei i ganny diskite e aprouve. Apartir ozordi, Biro Prezidan, atraver Biro Konsey Minis, pou zwenn avek medya son lannmen apre sak miting Konsey Minis pou donn lenformasyon avek bi gard manm piblik azour lo sa bann desizyon. Dan rankont avek medya bomaten, Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, in dir ki sa pratik pou enn kontinyel. In dir ki dan premye miting Konsey Minis pour sa lannen ki ti fer yer, Prezidan Danny Faure in koz lo priyorite gouvernman pour sa lannen e in demann Egzekitif pou reste atantif anver konsern piblik e pou gard zot enformen e pou toultan delivre dan en fason transparan. Nou bezwen kominik pli byen. Nou bezwen ekout sa ki dimoun pe dir. Nou bezwen kapab reponn sa bann konsern ki piblik i annan. E gouvernman i bezwen kapab delivre lo son progranm ki in planifye pour sa lannen. Ki sa gouvernman i bezwen pran desizyon, desizyon ki baze lo lenformasyon korek ki annan, e fer sa ki byen e korek pour sa pei. E i met lanfaz ankor lo latransparans e rann kont tou dimoun dan Legzekitif. Madanm Margaret Pillay, li, in dir ki bann minis avek zot lekip ministeryel e bann ki responsab bann lazans i toultan kapab demann led avek Biro Konsey Minis pour lasistans kot i neseser. Piblik i annan en konsern, nou kliyan i annan en konsern, annou vwar zot. Annou regarde ki zot konsern, annou pran desizyon. Si bann minister i bezwen sipor Prezidan, i bezwen sipor pli o pour kapab ed zot pran desizyon, pa tarde, pran desizyon e aksyonnen. Sa top priyorite. Dezyenm priyorite, kominike. I annan kantite keksoz ki pe arive dan gouvernman, kantite desizyon in ganny pran, kantite progranm i an aplikasyon, me piblik pa neseserman konnen kote zot pou ale pour ganny ki lenformasyon, kote zot pou ale pour ganny ki rezolisyon pour zot problenm. So, kominike. Me ki arive dan ka kot en zournalis i rod lenformasyon avek en minister ou lazans e zot pa reponn? Ler sa papye minis pe prezante, nou envit teknisyen pour vin la, pour zot ekoute osi, zot osi, sa ki kabinet pe dir. Ler zot retourn dan zot minister pour fer zot travay teknik, zot konnen ki background sa bann keksoz. E ler, parey SBC oubyen en lot lazans lapres i al kot zot, zot bezwen kapab defann sa ki zot in dir. Zot pa kapab dir, "O, mon pa konnen." Akoz se zot ki anmenn papye. Se zot minis ki'n anmenn papye. E minis anmenn sa avek konsey sa bann teknisyen. So, nou advocate tre fortman ki nou devret annan en bon relasyon avek lapres. Msye Mohamed Afif in osi dir ki Prezidan Danny Faure pou diriz bann miting Komite Konsey Minis. Sa pou bann miting ki pou fer tou le Lendi apremidi kot Prezidan Faure pou zwenn avek en group minis ek zot bann tim egzekitif pou adres bann size komen, travay lo azanda pou met devan Lasanble e an zeneral fer gouvernman vin pli efikas. E enn bann pwen ki Konsey Minis ti aprouve yer ti lamannman dan regilasyon pour armoniz deskripsyon bann komodite sorti dan versyon 2007 pour met zot dan versyon 2017. Sa bann komodite i konsern sirtou bann ki pou ede redwir kou lavi. Msye Johnny Bastienne, ki Depite Sekreter Konsey Minis, in dir ki sa bann lamannman dan regilasyon a fer li pli fasil pour retir taks valer azoute lo sa bann prodwi. Normalman, lo bann commodities, i annan en serten code ki apply pour each commodity that are either VAT exempt or that government wants to apply VAT exemption. Prezan, depi lannen pase, i annan serten goods ki gouvernman pe apply VAT exemption. E sa harmonization i pour nou finalize tou bann goods ki reste pour met anba sa nouvo HS code, pour enable custom also pour zot apply, konmsi apply sa bann exemption. I konsern plizoumwen bann keksoz parey custom VAT exemption lo bann komodite parey juice ou keksoz pour pti baba, mainly towards reducing the cost of life. I annan osi bann prodwi ki energy efficient, ki gouvernman in deside pour apply sa bann VAT exemption parey bann energy efficient light bulbs or any other prodwi ki Seychelles Energy Commission i mazinen pour dir i bezwen ganny exemption lo la. IOT i dir ki an se moman zot pa pe kapab prodwi lakantite bwat ton ki zot anvi akoz zot pe aste pwason ser. Avek stok ton zonn ki pe diminyen dan lanmer Sesel, IOT pe bezwen aste pwason avek lezot pei e sa pe kout li pli ser. Sa i enn bann fakter ki i dir pe afekte zot kou prodiksyon ansanm avek kou elektrisite ki zot dir i vreman o. Komisyon Ton dan Losean Endyen, IOTC, ti dir ki stok ton zonn dan lanmer Sesel pe diminyen. An Me 2016, IOTC ti deside ki Sesel i bezwen redwir sa sif 430 000 tonn pwason ki ti ganny lapes an 2014 par 20%. IOT i tre konsernen avek stok ton zonn ki pe diminyen dan lanmer Sesel, sirtou la ki zot annan plan ogmant zot prodiksyon sorti 75 000 tonn par an pour zot arive prodwir 100 000 tonn par an. E zot swete akonpli sa target dan sa prosen 3 a 5 an. Vi ki IOT pa pe ganny lakantite ton ki i bezwen, IOT pe aste kot 3500 a 6000 tonn ton par an, depandan lo zot bezwen, sorti dan Losean Atlantik ek Pasifik. General Manager kot IOT, Msye Nicole Elizabeth, i dir ki si stok ton zonn i kontinyen diminyen, sa pou afekte zot pli gran marse ki Lafrans, vi ki zot servi bokou ton zonn pour prodwir bwat ton pti navir ki vann vreman byen laba. Ton zonn i osi ganny servi pour fer bwat ton avek mark Mareblu ki IOT i vann Itali. Nou'n deza konmans antre dan diskisyon avek gouvernman, antre diskisyon avek SFA, ki mannyer nou pou kapab kontrol sa kota lapes yellowfin. Deza i annan en kota ki ganny etabli par pei, me pa par bato ouswa par lakonpannyen. Savedir nou, nou pou travay gouvernman, because si nou, nou la, nou sipoze ganny en pe priyorite lo sa yellowfin. Me selman through sa bann RFMOs, Regional Monitoring Fisheries Organization la, parey IOTC, zot kontinyen monitor, fer sir stok i an bonn sante. Ler stok i an bonn sante, hopefully kapab larg en pti pe sa kota. Yellowfin i apepre 30 a 33% total prodiksyon IOT, ki vreman pou en big issue. I annan en proze dan IOT ki apel Aldabra. Aldabra, kot nou pe servi en teknolozi pour increase rannman lo sa pwason li menm. So, olye aste plis pwason, nou pou aste pli pti git pwason, me selman nou pou ganny pli bon rannman. Apard pri pwason ki ser, en lot fakter ki pe afekte IOT i zot kou elektrisite ki vreman o. Msye Elizabeth i dir ki zot pe al envestir dan plizyer proze, tel ki lenerzi renouvlab, pour ede fer desann sa kou e an rezilta sa, zot a kapab vann zot bann prodwi pli meyer marse. Nou pe envesti dan self-generation as well, ki allowed by law under the SITZ investment plan. Nou'n travay avek gouvernman pour donn nou sa lasistans. Nou pe envesti dan bann zenerater li menm. Mainly pour cold store, akoz cold store i consume apepre 40% total elektrisite ki nou servi dan lizin. Savedir 40% total elektrisite zis cold store i o pour en biznes. Savedir nou pe focus lo cold store, nou annan plan solar panel, nou konmans deza koz avek bann suppliers deor. I annan diferan fason pour invest dan solar panel. Me lo kote tarif, nou pou travay avek gouvernman. We're going to discuss an detay ki mannyer nou kapab ganny lasistans. Sa lannen, IOT pou met en nouvo prodwi lo marse, e sa i ton dan goble plastik. Msye Elizabeth i dir ki sa kalite plastik i biodegradab. Sa metal, pri in monte la, apepre 15%, 12 a 15% pri metal in monte an 2017 e pou mont ankor. Savedir nou, nou bezwen konmans find ways not to rely too much on metal. E sa osi i ava ed nou fer tonbe nou kou. Me selman nou, nou pe move away from the can and we're gonna try and focus in a plastic cup, easy peel. You can eat on the road, you can eat on a train, you can eat everywhere in the house. So bann housewife pa bezwen ganny problenm pour avek en can opener. So just easy peel. So sa pe ganny devlope isi. La ni pe arive la, lafen di mwan. E tou bann resers i fini ganny fer. La nou pe al dan commercial production. So by February, we should be producing sa prodwi ki apel en no drain, but in a cup with a plastic peel. A recycling purpose, so biodegradable plastics nou pou servi. Se pa en plastik ki pou reste ek nou forever anba later. Touzour dan kad bann lenvestisman ki IOT pe fer, IOT pe ranplas son bann vye tenk delo, swivan lensidan ki ti arive an 2015, kot enn sa tenk ti pete. An tou, sa proze pe kout zot 8 milyon ero. In annan bokou mwens aksidan e osi bokou mwens dimoun ki'n drive anba lenfliyans sa lannen e lannen pase. Lapolis i dir ki sa plan loperasyon ki zot ti annan pandan festivite lafen lannen in marse. Par kont, in annan trwa ka vol ki'n raporte avek lapolis. Sak fwa ki nou annan festivite dan pei, lapolis i entansifye zot louvraz patrol lo semen pour ki bann dimoun i santi zot an sekirite pandan sa bann letan. Zofisye ansarz pour relasyon piblik, Asistan Sirentandan Jean Toussaint, i dir ki de dan sa trwa ka vol in ariv dan de magazen. Lensidan mazer ki'n ganny raporte pandan bann letan, nou annan en ka kot i annan en magazen, en laboutik, supermarket ki'n ganny kase bor kot Docklands. E la i annan apepre, sa ki'n ganny raporte, i en valer labwason e telefonn, lekipman elektronik pour en valer apepre plis ki 100 000 roupi. Zofisye CID pe fer lanket dan sa ka. Ziska napa okenn larestasyon ki'n ganny fer. Nou annan en lensidan ki ti ariv le 1er kot en laboutik in ganny vole an servan vyolans. Ti annan trwa sispe ki'n involve ladan, ti ver 10 er diswar koumsa. E lapolis in reazir ase vit, nou annan de sispe ki'n ganny arete. Trwazyenm ankor pe ganny rode. Sa de sispe ki'n ganny arete in pas an kour yer. E tou le de pe rimann prizon ziska pour 14 zour. E apre nou annan en msye Endyen ki i paret i ti pe ganny atake apre street party, bor kot car park. Nou pe koz Stad Popiler la. Me in tonbe li sa msye. E i pa'n ganny sans dapre konpran ganny nanryen vole. In tap son fron e li i admit lopital. Initially ti ICU, me la i lo ward, son kondisyon i stab. Sa menm plan ki zot in vin avek, eski i enn ki zot pou kontinyen soutenir li, ki pou kontinyen pandan lannen antye, oubyen i enn ki'n ganny fer zis pour sa bann letan festivite ki la? Lapolis, stratezikman, i annan son bann stratezi e plan operasyonnel i baze lo bezwen. Akoz i baze lo bann crime threats analysis. Ou bezwen assess sitiasyon, vwar kote ki ou resours i bezwen ganny gide, e kote ou lenerzi ou devret envestir an relasyon avek sitiasyon lo teren, dan kominote ouswa lo nivo nasyonal. Toulezan, pandan peryod festivite, in annan bokou lenkyetid pour konsonmasyon lalkol pour fer annan aksidan. Me zofisye ansarz trafik, Asistan Siperentandan Antoine Denous, i dir ki konpare avek le 1er Zanvye 2017, lapolis pa'n rikord okenn ka fatal lo semen. Nou ti konmans lannen, le 2 Zanvye, nou ti annan en fatal. E sa lannen nou vwar ki napa fatal, me selman nou annan enn de aksidan ki'n raporte. En pti pe, pa pour dir serye, me selman kot in annan en pe injuries. E nou'n vwar 37 aksidan konpare, 32 aksidan, sorry, konpare avek 17 menm peryod 2017. Me i annan en rediksyon konpare avek weekend Christmas. Nou ti rikord nou apepre 40, e la nou rikord nou en pe pli ba. E sa i montre ki menm si weekend in en pe pli long, petet sansibilizasyon ki nou'n fer, dimoun in ekoute. E nou, pour nou, aksidan la i raporte, ki i ankor pli ba, toultan nou dir ki i pa'n ase. Lo kote street party, akoz nou annan prezans lapolis all along, partou nou'n pase, nou'n gete. Kot nou'n vwar en lensidan kot nou devret deal avek, nou'n fer li. Akoz sa festive season plan. I pa en zafer ki i pa'n arete la, i pou kontinyen. I osi dir ki lapolis pe esper lalwa ki permet teste nivo lalkol dan lekor, ki en fason pli efikas kont dimoun ki dray anba lenfliyans lalkol. Pour ki Seselwa i reste pli prodiktif, i enportan ki zot kontinyen gard zot lavi dan bonn fit e an bonn sante. I en pe dan sa panse ki Prezidan Danny Faure ti konmans en sesyon 30 minit marse oubyen taye ki pou fer tou le Zedi 4h30 apremidi Stad Popiler. Sete Minis responsab pour Lasante, Jean-Paul Adam, ki ti ofisyelman lans sa lamars. Avan ki sa lamars oubyen taye, legzersis pour 30 minit ti konmanse, ti osi en moman pour Prezidan Faure zwenn en pti pe bann dimoun prezan avek bi ki ti en lamars pour lilite e osi kontinyen gard zot lekor fit e an bonn sante. Sete Minis Jean-Paul Adam ki ti donn koudanvwa sa sesyon legzersis. Premyerman, mersi tou dimoun pour vini. Enn bann premye keksoz ki nou konnen letan nou pe koz lo lasante, se pli bon latizann, se prevansyon. E dan prevansyon, nou pe koz lo en bon ladyet, en bon fason viv, e sa i mars ansanm osi avek legzersis. E mon remersye sirtou Prezidan Larepiblik ki pe montre sa legzanp ansanm avek nou ozordi pour nou fer en legzersis dan en fason regilye. Akoz ozordi, se pa zis pour dir nou pe marse, me pour dir nou pou marse regilyerman. Zis apre sa, sesyon legzersis marse ti konmanse kot ti anmennen par Prezidan Faure. Osi prezan ti Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Didier Docklee, Minis Pamela Charlette, zofisye Lafors Defans, zofisye Minister Lasante, en group travayer STC, zofisye dan Konsey Nasyonal pour Spor. Sirman ki pli bon fason pour konmans lannen 2018 lo en bon not atraver legzersis. Lide se mobiliz dimoun vreman pour nou pran responsabilite pour nou lasante. Nou koz lo lasante, nou responsabilite. Alor sa i en fason pour nou anmenn dimoun ansanm e vreman fer en diferans dan zot lavi. E lefet ki nou anmenn bokou dimoun ansanm, i osi fer en diferans pli larz dan nou popilasyon. Akoz nou konsyan, tou bann endikater, bann statistik i montre pour dir nou annan deplizanpli problenm lobezite, nou annan deplizanpli bann problenm kardyovaskiler, e atraver bann levennman parey, nou anmenn dimoun ansanm, e nou pe dir osi sa i kapab ganny fer dan tou distrik. Se annou tou nou pran en responsabilite pour fer en diferans dan nou lavi e konsekans, en diferans dan lasante nou pei. Ozordi, kot Stad Popiler, bann atlet ki labitid zot la toulezour pe fer sesyon lantrennman, me ozordi ti en pe spesyal akoz parmi zot ti Prezidan Larepiblik, ki li osi ti pe demontre ki atraver marse ou kapab gard ou lekor fit e an bonn sante. Pour laplipar prezan, sete en bon moman pour konmans lannen 2018 lo en sesyon legzersis akote Prezidan Larepiblik. Fantastik, akoz bann dimoun ki dan biro, ki napa letan, ou konnen, sa pti, at least, nou fer li en fwa par semenn, en pti letan, pour mwan, li oke. Tre byen, i enportan ki tou bann Seselwa i kontinyen fer legzersis. Sirtou parey nou, bann zofisye militer, i enportan ki nou reste fit pour nou kapab deservi nou pei. E nou, nou fer, nou kontinyen fer. Demen bomaten osi, nou annan pour bann lezot manm lafors. Nou kontinyen dan Vandredi bomaten. Me nou bann zofisye pli senior, nou kontinyen vini avek komandan an sef dan Zedi. Me an zeneral, laplipar ti'n fer set letour Stad Popiler, ki vedir ankor byen pour zot kontinyen fer li preski toulezour. Tou ti termin avek en sesyon cool down avek Williana Dubois. Tou dimoun i oke? Tou le Zedi, nou envit tou dimoun pour vini. E apre nou anvi i miltipliye osi atraver bann lezot aktivite dan bann distrik, dan bann lekol, dan bann enstitisyon. Donk, ou ki'n mank sa enn, randevou pour en lot 30 minit legzersis marse i Zedi prosen, 4h30, Stad Popiler. E se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.